En este vídeo de Para Bebés te contamos 7 remedios caseros para curar la tos con flemas en niños. Vamos a verlo. 1. Miel. 2. Vapor de agua. 3. Gárgaras con agua salada. 4. Líquidos calientes. 5. Elevación de la cabeza. 6. Aceite de eucalipto. 7. Cúrcuma y leche. Cuéntanos, ¿qué otros remedios nos recomiendas? Nos vemos en el próximo vídeo de Para Bebés.